Assalamu alaikum omvera, takulandirani ku programu inanso ya Tipange Dawa. Kubangwe kunali zinthu zochititsa kaso. Kumeneku gulu lija la kuLilongwe la Alhidaya Islamic Dawa Group, motsogozedwa ndi Profesa Said Zambia, adabweranso kumeneku, adadza kumeneku. Ngakhale mkatikati mwa msonkhanowu kudabwera njuchi, kadatuma ndani, kaya nchifuniro cha Chauta. Ndipo kudachitika zinthu zambiri. Mafunso ndi amene akumakhala bwino chifukwa mumavumbuluka zambiri mmenemo. Muli ndine Oma Lumanza, khalani pomwepo. M'manyumbamo amene tili ndi Holy Bible, Masalimo 119, amene muli ndi malembo oyera, Masalimo 118. Aibu mwana ku madrasa akafuna kuyamba kuphunzira amayamba ndi chani? Ndiye tilifunse Baibulo kuti likuti bwanji pangani imeneyo. Masalimo 119, Baibulo, alifu. Ana ku madrasa amati chani lero m'Baibulo? Tiye be ana ku madrasa lero m'Baibulo, amene angatsutse ata kupita kukaliona Baibulo. Ayi, katengeni lanu Holy Baibulo kunyumbako, mbweresa apa kuti zili pati. Tiye jimu mwana ku madrasa lero m'Baibulo. Tiye dali mwana ku madrasa, Baibulo. Tiye te mwana ku madrasa lero m'Baibulo. Tiye ain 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 ana ku madrasa lero m'Baibulo. Tiye kof ana ku madrasa lero m'Baibulo. Tiye te ana ku madrasa lero m'Baibulo. Tiye mukungobwereza bwereza bwanji? Mimu ana ku madrasa apa lero m'Baibulo. Tiye lamu ana ku madrasa lero m'Baibulo. Tiye nuni ana ku madrasa lero m'Baibulo. Imene ndiye alfabeti ya chipembedzo cha Chisilamu. Zimenezitu amanenera kuti mukutisidwe kuti chipembedzo cha Mulungu ndi chani. Munthu ukafuna kupulumuka ukhale ndani? Malingana ndi nthawi, mafunso. M'bale wanga. Sitaona mulendo umeneko. Kuli mulendo kuno ndithu, m'bale wanga. Pase maiki mbale. Ine ndine Abdurazaki Evans. Inu mbale? Ine ndi Leonard Kondo. Ine ndine wa chipembedzo cha Chisilamu. Inu mpingo? Ine ndavomereza Chisilamu posachedwa pompa. O, alhamdulillah, mwavomereza Chisilamu. Solanga silambiri. Chabwino. Ndimafuna ndifunse nawo chimodzi. Chabwino. Imene mwandioneramu ndi sisi langa. Chabwino, ee. Issue yanga ikulu inali pamenepo pa sisi. Sisi lanu lopotanapotana. Ndithu. Ndiye inu munali ndi funso lozera pa sisi. Ehe. Esha. Kuti mungandithandize bwanji ndi sisi langali, pali china yake chovuta ndi Chisilamuchi kapena palibe? Esha. Ndithu. Kale. Ah, chovuta chake poti mwamuna sanalamulidwe kuti azimanga sisi. Sinu mwachita kumanga sisi lokupotapota? Ayi, sinachita kumanga. Mwatani? Kalimanga kala. Linangokhala chonchi chibaduleni? Ndithu. Ngati Samsoni. Nangati mukunena zoona, sindikudziwa kuti kapasidwe ka inu sisili adakupasani kuti mukupanga chani. Samson chimene amalandira sisilo, chimene amampasira mphamvu yake inali musisi, mwakuti amatha kumenya anthu kaya ma thousand thousand kuchokera musisi. Sindikudziwa kuti inu atakupasani Mulungu sisi mukupanga chani. Ine mbere mwakambiramo kuti sisi Mulungu anandipasa. Funso. Samsoni sisi lopotapota, chimene limafikira mphamvu ya Samsoni machokera musisi, ndiye chifukwa chake sisi linatuluka lotani? Lopotanapotana. Muona kuti aneneri wena wonse aja sanapotane chani? Sisi. Angakhale Yesu, angakhale Muhammad, angakhale Mose sanapotane sisi, koma uyoyo mphamvu yake inali musisi, mwakuti aneneri enawa mphamvu zawo zinali mundodo, koma Samsoni yekha. Anampasira musisi. Ndiye sindikuziwa kuti inuyo Mulungu akupasani sisi lopotana choncho, inu chimene akupasani ndi chani? Lovuta eti. Ndiye likakhala kuti likuvuta kuyankha kuti sisilo lopanda tanthauzo, kuli bwino kutani? Alhamdulillah. Fusani bale wanga. Amene chipembedzo chinachilandira kumene. Naam. Ndipo sinabwerere kuti ndingadageresiya. Naam. Ine munthu wofunsa. Naam. Kuthandizira. Naam. Pali zinthu zanu zina zimene sindimaziwa pakona ndi Asilamu. Mbere ndakhalira zimodzi. Ndaona amasunga nthawi zambiri. Munthu amadani amameta. Oh, kumeta kuja Amoseso anali wometa chonchi. Sono ndevu zonso kunali kusungaso amasunga ndi Mose yemweyonso. Amati sunna ndi sunna imene ino mukapita kumeneku muzisunga sunna imeneyo. Naam. Cholakwika chake ndi chakuti sisi lija mukamamanga madzi samalowa nkati muja. Ndiye chipembedzo cha Chiislamu amati alislamu nadhif fatandhif la yadkhulu aljanna illa nadhif, akuti Chiislamu chinabwera ndi ukhondo kuziyeresa. Ndakuti munthu uyenera kuziyeresa, nanga tiwoza ziyeresa sungalowa ku paradaisu mpaka na utaziyeresa. Sangalowe nkati muchikopa, chikopa cha nkati icho. Madzi amafunika kuti chikopa chili nkati icho alowe madzi. Ndithu mbale wanga. Ibu sipali mulendo pamenepo mumpe maiki. Ine dzina langa ndine Abdurazaki Evas wa chipembedzo cha Chisilamu. Inu mpingo. Ine ndilibe udindo ku Chisilamu. Inu muli ndi funso ndemanga? Fusani. Ndi chifukwa chani Achikristu akafuna kuphika sadaka yawo kapena chikumbutso amaitana Achisilamu kusinga zinyama zawo? Ndi chifukwa chiyani Akhristu akafuna kuphika sadaka nyama zomwe amagwisa ntchito pamalopo amaitana Asilamu kuzazinga, si choncho? Inshallah, tafadhali. Akristu wa shibaduleni mpaka na siku la lero sanaziwe kusamba, sanasambe, amangozitira mazi. Aefeso 5:26. Ili pa Efeso 5:26. Minika. Kutaka mpature ndi kuziyeresa ndi kusamba mazi ndi mawu. Mupe maiki lemba mwalimva akuti munthu ayenera kusamba mazi ndi chani? Mazi ndi mawu. Inu mawu ake mukwaziwa? Sindikwaziwa. Pamenepo ndiye chifukwa chake amayitana wosambawo amene amasamba mazi ndi mawuwo kuti azitha kuzinga bwino, chifukwa pali mawu. Zikomo kwambiri. Pali lina? Ndikofusa limodzi. Ndifusa limodzi ndi apasa anzanga chani. Iyayi. Takbir. Allah. Haleluya. Amen. Pamene ndabwera pano ndayima pano ndikufuna kuthandiza wina aliyense ali kuno. Ndaziperekanso kuti ndichezera, sindinyanyala kuti nthawi yantera. Wina aliyense ndithandizane naye. Inu pamenepo mukhale mwa ufulu, zonse zofuna zanu zite, muchoke pamenepo zofuna zanu zitatha, musasungire. Tiyeni. Funso lina ndili. Ndinamva m'buku momu kuti Yesu ananena kuti mawu amene ndikuyankhula ine sindimaliza mbuye mwanga mwakubwera, amene ndiye Oyeresedwa. Yesu ndikuzindikira kaya oyeresedwa ndiye ndani? Alhamdulillah. Quran chapter cha 61 verse ya 6, Mateyu chapter cha 23 verse ya 37. Tiye La Mulungu. Tapasa maiki pang'ono. Abambo, bambo. Bambo. Yesu amachulidwa pafolo pamene pasamayimira wina Yesu yemweyo. Akamati Kristu amayimira ndani? Yesu. Akamati anointed one akuyimira ndani? Yesu. Akamati Mesiya akuyimira ndani? Yesu. Kuchishewa wozozedwa akuyimira ndani? Yesu yemweyo. Ndiye pali winanso amati Muhammadi Mustafa Ahmadi, kuchishewa wolemekezedwa. Mwamvesa? Yesu kuchichewa wozozedwa, Muhammadi kuchichewa wolemekezedwa. Ndati Baibulo mukapezeka liwu loti wolemekezedwa lipita kwa ndani? Kwa Yesu. Sono likabwera liwu loti wozozedwa lipita kwa ndani? Wozozedwa ndi Yesu. Wolemekezedwa Yesu yemweyo. Awiriwo oka. Paje ndati Yesu akuchulidwa pangati? Kafolo. Kafolo. Ndiye tikayika wolemekezedwa kakhala kanga Kafai. ndi bwino. Iya. Ndiyeti wolemekezedwa akhala wina, si choncho? Naam. Quran 61:6. Muzina la Mulungu. Mwili chifundo, mwili chisoni chosatha. Exactly. Ndi pamene Yesu mwana wa mwamuna wa Mariya adati. Ndi pamene Yesu mwana wa mamuna wa Mariya adanena kuti, O inu ana a Israeli. O inu ana a Israeli. Ine ndine mtume wa Mulungu. Ine ndine mtenga wa Mulungu. Amene ndatumidwa kwa inu. Amene ndatumidwa kwa inu. Kusimikizira za buku la chipangano chakale. Pofuna kunenera za buku la chipangano chakale, Genesis to Malaki. Limene lidaza ine ndisanabwere. Limene linabwera ine ndisanabwere. Ndikuulula nkhani yabwino ya mtumwi Ahamadi. Ndikuulula nkhani yabwino ya mtumwi Ahamadi. Amene adzabwera ine nditachoka. Amene angabwere ine nditachoka. Mumpe maiki. Akuti kuchoka kwa Yesu abwera ndani? Ahamadi. Akunena ngani iyo ndani? Pajapo amanena kuti woyeresedwa uja ndi ndaniso? Ahamadi. Amene ali ndani? Muhammadi. Alhamdulillah. Mateyu 23:37. Yerusalemu, Yerusalemu. Akulankhula mawu ndani? Akuyankhula ndi Yesu. Alhamdulillah. Yerusalemu, Yerusalemu. Zikusiyana Yerusalemu ku Qur'ani ndi apo? Zikusiyana. Perekani maiki. Tiyeni. Amene umapha aneneri. Amene umapha aneneri. Ndikuwaponya miyala yotumidwa kwa inu. Ndikumagenda miyala amene ali wotumidwa kwa inu. Ine ndinafuna kangati kusonkhanitsa pamodzi ana ako. Ine ndidafuna kangati kusonkhanitsa ana ako pamodzi. Inde monga thazi lisonkhanitsa anapiye ace m'mapiko ake. Inde monga nkhuku limasonkhanitsa ana ake m'mapiko mwake. Koma inu simufuna. Koma inu simufuna ayi. Onani nyumba yanu yasiyidwa kwa inu yabwinja. Wonani nyumba yanu kwa inu yasiyidwa yabwinja. Gwira charapereka maiki. Akati yasiyidwa yabwinja pali wodikirira. Iyayi. Aneneri 123,99,000 anali wochokera mu Yerusalemu. Womalizira ku Israeli ko mneneri ndi Yesuyo. Ndiye chifukwa chake kuti nyumba yanu yisiyidwa yabwinja. Sonyeza kuti yopanda ndani? Yopanda munthu. Pereka maiki. Tiye m'bale wanga. Pakuti ndinena kwa inu. Pakuti ndikunena ndi inu. Simuzandionanso. Simuzandionanso. Kuyambira tsopano. Kuyambira tsopano. Kufikira muzanena. Kufikira inuyo muzanena. Wolemekezedwa. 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 Iye akudza mdzina la Ambuye. Iye akudza dzina la Ambuye ndi ndani? Muhammadi. Alhamdulillah. Pali lina? Elipo. Fusani. Ndi chifukwa chani Achisilamu akazi sapita kumanda? Takbir. Allahu Akbar. Pepani azumayi achipembedzo cha Chisilamu, pepani azumayi achikristu amipingo ya Chikristu, pepani azibambo onse amene muli pano. Munthu uyenera ulankhule chilungamo, angakhale chikhale cholawula, angakhale chikhale chowawa, uchinene kuti munthu amvese. Inenso ndifuna ndimuyankhe munthuyo amvese. Bambo wanga, ndikuyankhani ndithu pa chapter maliro a Chikristu. Asana ike mbokosi amayamba atatani? Maliro achikristu asanaike mbokosi amayamba atatani? Amayamba kusambisa, kusonyeza kuti kumanda ndikotani? Koyeresedwa. Nawonso asilamu amasambisa maliro popita nawo kumanda, kusonyeza kuti kumanda ndikotani? Koyeresedwa. Levitiko 15:19. Ndipo ngati mkazi ndipo ngati mkazi nthenda yakuka ali ndi nthenda yakuka ndi kuuka mwazi kwa mthupi mwace ndi kuka kwake kwa mwazi mthupi mwace akhale padera masiku 7. Azikhala padera masiku 7, asakuze kanthu kotani, Koyeresedwa. asapitenso malo otani, Koyeresedwa. ndetapeza kumanda ndikotani. Koyeresedwa. Nde ife asilamu poona kuti akazi wali ndi nthenda imeneyi, poona kuti tiziyima pamaliro paja tizinena kuti akazi wodwala ayime uku, wosadwala ayime uku, tinaganiza kuti apapa ndiye kuti wina aliyense tikanena kuti inu wosadwala tiyeni kumanda, wina aliyense pochoka pamene paziti mkazi wa ujenelero akudwala, ndiye poziwa kuti akazi watiwanyoza, tinangoti azimayi wonse asamapite kumanda. Kaya inu akhristu mmapanga zimenezo, kuyima pamene paja kuti akazi wodwala muyime uku, wosadwala muyime uku, ndikuatenga wosadwala. Onse amatimasagana wodwala wosadwala wosamapita. Takbir! Ndiye Mulungu akuti koteroko iwowo asatani asafikeko nangati mukupita nawo kumeneko mukupanga mpikisano ndi ndani? Ndi Mulungu. Asilamu poopa gayena anati azimayi asamatani. Simaona napita kuchikuja likumanda iya. Ndithu kuopa gayena kumene kuja. Ndithu m'bale wanga, Zikomo kwambiri. pali funso lina? Lilipo limodzi tsopano. Ndifunseni. Ndimaona akazi achisilamu samalalika ntchalichi. 1 Korinto 14:33. 1 Korinto 14:33. Menika. Pakuti Mulungu sali Mulungu wa chisokonezo, koma ndi wamtendere, monga mwa mipingo yonse imene ali woyera mtima. Mkazi akhale chete m'mipingo, sikuli kwa iyeyo mkazi kulalikira, koma azikhala mkaziyo womvera, monganso chilamulo chinena. Akafuna kuphunzira kanthu, basi mumpe maiki. Ndazimvera ndekha. Chabwino bambo. Lomaliza eti? Basi ndamaliza. Mateyu 13:51. Tili pa Mateyu 13:51. Minika. Mwamvesa zonsezi kodi? Eti bambo, Bible likufunsa kuti mwamvesa zonsezi kodi? Zimene zidagwirizana nazo. Mateyu 21:28. Nanga mutani? Eti pano sono mutani lero? Ine maganizo anga kukanakhala kuti pochoka ku nyumba ndinasazika. Kukanakhala kuti pochoka ku nyumba ndinasazika. Ndikathidwa maziko mpano. Mariko 13:33. Tili pa Mariko 13:33. Minika. Akuti yang'anirani, Yang'anirani, dikirani, pempherani, mufa nthawi yanji. Nthawi yokufa ndiye siziwi. Ndiye kusaziwa kuti uzitani. Kupemphera basi. Muzipemphera chipembedzo chiti? Pamene ndaonera ine, Chisilamu chili bwino. Takbir! 2 Timoteyo 4:9. Bambo bwerani kuno. Somba mmezi zatite mareaba, mareaba, kupeleka salamu kwa Bwana. Aslamu mukayamba, aslamu muzakwiye, mukayamba na aslamu muzakwiye, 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 muzapate mpata satana. Alela muzapate mpata satana. Takbir! Takbir! Ibu sikuli mulendo umeneko. Tapasa sister. Sister, ine zina langa ndine Abdurazaki Evans wa chipembedzo cha Chisilamu. Inu? Emire Sabola. Mpingo? Mpingo wanga naye Chisilamu koma ndabwera kuno ku Bangwe. Akwathu onse ndi Achisilamu koma ndabwera kunoko ku Bangwe. Chikhristu. Mbali iti imene Chikhristucho? CCAP. CCAP. Ine ndilibe udindo ku Chisilamu. Inu? Udindo ku Chikhristu. Mulibe udindo. Funso ndemanga. Ndinafuna ndifunse. Funsani. Ine ndinafuna ndifunse kuti Tiyeni. konga kwa Akhristu anzanga. Chifukwa kuti kunenazo kuti kodi Akhristu tikakhalira mipando. Yesu adabwera azakhalira chani? Akhristu mukakhalira mipando, Yesu akazabwera azakhalira chani? Tinatero. Ndiye funso lanu lili pati? Kodi ine mmene munena za mipando muno. Kodi Mulungu wadabwera azafikira pa mpando kapena azafika mumtima mwa munthu? Inshallah. Tafadhali. Mulungu sangafikire pa mpando, amafikira kwa munthu amene akusatira Mulungu mtima wake uli woyera. Ngani ya mipando ije timakamba inu mumapanga makani ndi Mulungu, chifukwa mipando Yesu amatulusa inu kukakamira kuloweza. Mateyu 21:12. Mateyu 21:12. Ndipo Yesu analowa mkachisi wa Mulungu. Muziona nawo palemba apo chemwali. Ndipo Yesu analowa mkachisi wa Mulungu. Ndipo Yesu analowa mkachisi wa Mulungu. Natulutsa kunja onse ogulitsa ndi ogula malonda. Tiye tiye. Nakudumuza makono ndi osintha ndalama. Tiye tiye. Ndi mipando yogulitsa nkhunda. Nanena kwa iwo. Nati kwa iwo. Chalembedwa. Kwalembedwa. Nyumba yanga izachedwa nyumba yopempherera. Nyumba yanga izesedwe yopemphereramo. Koma inu mwayesa phanga la chifwamba. Mumpe maiki. Yesu amatulusa chani chalichi? Amatulusa malonda. Ndi chani? Mipando. Imene inali muti? Yesu kutulusira kunja mipando, Akhristu kulowesa mipando muti? Akupanga pikisano ndi ndani? Ndi bwino kukalowa kugayena? Kuli bwino kutani? Takbir! 1 Korinto 11 verse ya 5. Minika. Koma mkazi yense wakupemphera kapena kunenera mawu a Mulungu wovula mutu anyoza mutu wache. Mumpe maiki. Chemwali akuti mkazi ayenera kumanga muti. Azumayi tatengana amene muli ndi salu awo asalumbire asanamange mutu, kapena amene muli ndi mpango kamangeni aziwalumbilisa machewa kuseliko. Azumayi apaseni pitani mukamanga azumayi. Achimwene, ine zina langa ndine Abdurazaki Evans wa chipembedzo cha Chisilamu. Inu? Ine zina langa ndine Jairus wa chipembedzo cha Seventh Day Adventist. Seventh Day Adventist. Yeah. Ine ndilibe udindo uliwonse ku Chisilamu. Inu? Inenso ndilibe. Oh. Mwabwera ndi funso ndemanga. Ndifuna ningofunsa funso lalifupi chabe. Munayankhulapo nkhani yoti amayika mbokosi yolinganso nkhani yake yokha yoti asazauke. Sono inuyo ndi chifukwa chani mumamphomera munthu kumbali kwa manda? Alipo aprofesa pano. Okay. Ndipo akuyankhani. Okay. Alhamdulillah. Okay. Yohane chapter cha 11 verse yake 40 to 44. Yesu ananena naye. Yesu ananena naye. Kodi sindinati kwa iwe kuti ngati iwe ukhulupirira uzaona ulemerero wa Mulungu. Pamene panachosa chani? Mwala. Kusonyeza kuti kwinako kuli chani? Panga. Akuchosa mwala usonyeza kuti ukoko kuli panga. Si choncho? Yeah. Zenje lafukulidwa ndi ayika mwala. Sonyeza kuti akachosa mwala apaoneka chani? Paoneka mpanga. Pereka maike. Maike. Tiye. Koma Yesu anakweza maso ache napenya kumwamba nati, Mulungu Ndiyamika kuti inu mumamva ine, koma ndadziwa ine kuti mumandimva ine nthawi zonse, chifukwa cha khamu la anthu limene layimirira pondizungulira ine ndinanena izi kuti akhulupirire. Tiye mbale wange, kuti inu ndi amene mudandituma ine. Pamene atanena ichi Yesu anafuula ndi mawu akulu, Lazaro tuluka! Ndipo omwalirayo anatuluka omangidwa miyendo ndi manja. Takbir! Mumpe maiki. Pali bokosi? Bokosi lilipo? Bokosi lilipo? Bokosi palibe. Panga? Mpanga? Atachosa mwalayo panga. Inaoneka. Asilamu amayika kuchani? Mpanga. Yesu so amayika kuchani? Chapo tikotero kumpanga. Komano ino ndimafuna mundiyankhe pafunso langa lomwe ndafunsa loti Akhristu amatenga munthu kumuyika bokosi ndi kumuwakira manda cholinga choti asazazuke. Kodi niyo mukatenga kumuyika kukona ndi kumphomera ndi kukwirira dothe ndikuzayika chilisalo mbali mwazazuka? Apo sanazuke. Apopo sanazuke. Lazaro sanazuke. Anazuka ndeni kwanga ndi chimozimozi palibe. Chimozimozi pali bokosi. Bokosi palibe koma ndimene tapeza chani? Komanso ndimene ndiyo mamuyikira munthu sindikuona kusiyana. Yeti. Chabwino inuyo nangati mumayika mbokosi anakulamulani ndani poti ife tikutenga palemba. Zimene zimachokera sinase ku chiphunzitso chathu m'mabaibulo omwe pali. Apaseni mumayendera Baibulo lanji? Malutiganizani. Apaseni ndikukupasani 100 minutes mutenga Baibulo muzitenga kapepala kamozi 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 kuyang'ana kamozi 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 mpaka mumalize Baibulo kuti mwina lembalo lipezeke. Ufulu umene ndakupasani. Mwabwera ndi funso ndemanga? Ndili ndi funso. Funsani. Funso langa nali. Tiyeni. Anthu ena chabwino akunja kwa chipembedzo cha Chisilamu chabwino akayerekeza kufanizira nkhope ya Muhammad chabwino makwiya kwambiri. Oho. Nanga bwanji simutero miki ena onse a Mulungu monga Yesu amene anthu ena amamufanizira pomujambula. Funso likuti anthu ena akajambula chithunzi cha Muhammad ife Asilamu timakwiya, koma akanjambula mneneri wina aliyense osakhala Muhammad ife sitimakwiya. Pamene patili pati tafadhali. Pachifukwa chakuti chithunzi icho ife Asilamu sitinachione, olo kunyamuka pano tipite dziko la Arabia kulibe chithunzi icho adachitengera kuti wojambulawo. Pamene zithunzi za aneneri enazo ndiye zikuoneka, kaya kupita ku Israeli zilipo, nyumba mwa anthu zilipo, koma mwa Asilamumo mneneri Muhammad chithunzi icho kulibe, adanjambulira kuti. Ndiye chifukwa chake Asilamu maona kukwiya fa chithunzi icho kumeka kulibe. Pamene chithunzi cha Yesucho mupite ku Yesu kwa anagawagawa mapepala awo mukachipeza. Sono sichikupezeka kumeka, chikukapezeka ku Denmark kumene sanaponde Yesu chinafika bwa. Ndimaona ngati kuti mwina aneneri onse amatenga mofanana. Aneneri onse aja ndi athu, koma pazifukwa kuti aneneri ena aja zithunzi zinajambulidwa, komanso wina aliyense amaziona kupita kumayiko kwawo koko zilipo, koma Muhammadiyo chithunzi icho sichinajambulidwa olo kwawo kulibe, olo poyerekeza kuti ndi wakuti wakuti palibe. Ndi anajambulira kuti. Mukumva mbale wanga? Ku Denmark kumene kwatuluka chithunziko Muhammad sanapondeko, kumeka ndi kwawo kulibe chithunzi. Tikhulupirire kuti ndi Muhammad amene akutitani, chifukwa iwowo akutani, ndiye iwowo akutani. Nangati chithunzi cha Muhammad kwawo kulibe, ife sinachione, iyeyo kumeneko Muhammad sanaponde ndiye akujambula, tiwanene kuti iye amenewo wachani? Kodi kupeka kumpekera munthu chinthu chimene sanachita amati ndi chani? Ndiye iwowo ali ndi chani? Chichewa cha kumalawi kuchoza machimo ndi wachani? Achipongwe. Si choncho mbale wanga? Nanga chipongwe ndi chabwino? Akamakupanga chipongwe ndi kusekerera, sizioneka ngati zoona? Sono ukakwiya zikhala zoona? Yetu ndiye chifukwa chake Asilamu amakwiya. Ha? So anayamba kale zojambulazo tu anayamba kale akuyika manyumba. Dikirani bale wanga. Koma Asilamu samatani samataniso komaso satani. Munamba mwaona Asilamu akujambula chifukwa ndeti malesa izizi zimesi zinaonekezi kuti akazoloweraso kuyika ichi ziwonjezereka. Ndiye chifukwa chake tayima pati pano tu pamene ndayima pano koza tesa zimenezo kuti ziite akapulumuke, zonyamula mitanda zija ziite chifukwa Yesu anankomere pa mtanda. Zomveka Yesu kapanti koka zija ziite fo Yesu anaoneke ayi. Ndiponso ndawu imene japalibe neneri amajambulidwe amene mukukambiramo kubwera kwa pano kuti ziite kuti musiye. Mukalowa Chisilamu zojambula simuzipeza kulibe, koma mukakala ku Chikristu zojambula zikukakamilani azingokupasani. Muli pati? Mwamvesa? Mwamvesa? Fusani mbale wanga. Asilamu mmati mukamachula zina la Muhammadi mumapitiliza kunena kuti tendero ndi madalitso akhale pa iye. Ndi chifukwa chani ulemu woterewu simuchitanso chimodzimodzi ndi atumiki ena monga Yesu? Yesu timampasa timate Hazarati Isa Rasulullah olemekezeka Yesu mtenga wa Mulungu, komanso timaonjezera kusogolo alayhi salamu mtendere ukale naye. Bale mukuyamika ndakuyangani kusonyeza kuti ndikuphunzitsa bwino eti. Qur'ani 3:19 Muzina la Mulungu mwini chifunda mwini chisoni chosatha. Exactly. Chipembedzo cha Mulungu ndi Chisilamu. Mupe mike. Chipembedzo cha Mulungu ndi chani? Qur'ani. Ati ndi chani? Qur'ani mwakuli chipembedzo cha Mulungu Chisilamu. Sono inu wolengedwa ndi ndani? Ndolengedwa ndi Mulungu. Mukafuna kusatira chipembedzo cha Mulungu mmene anenera Qur'ani mukhale ndani? Za Qur'ani simaziwa kumalika anachokera Bible. Sono Bible omo lembalo linalipo koma adachosa. Kapena mulione mupaone pamene adachosapo. Inde ngati mwangotsekula kumene wailesi yanu mkumvera programu ija ya Tipange Dawa, ndipo mukumva profesa chifukwa ndi profesa adi pa nthawi imene adali ku Bangwe kumene kudali fukufuku kumeneko kudatuluka fumbi, mkulu wina adabwera kumeneko. Tapitirizani kumva mupaone pamene adachosapo. Mateyu 17:21 oloyibu muta kupuma kuti awerenge okha. 17:21 Mateyu. Koma ndiyambe kaipa 24. Iyayi ine ndati pachani? Ine ndati pachani? Mwati pa 21. Ndiye mukayamba pa 20 mwamvera za ine. Muzilangulana ndi ine ndizimva. 21 ilipo. Ayi 21 palipo. 22 22 ilipo. 20 20 ilipo. Kusonyeza kuti 21 anatani? Analumba. Analumba eti. Ndiye ine ndimati anatani? Mara anachosa. Zikusiyana ndi kulumba. Anachosa ndani. Zikusiyana ndi kulumba. Iya, zikusiyana. Sono mufuna amene adachosa eti. Yeremiya 8:8. Miniko. Bwanji mumanena kuti tili ndi nzeru ife. Ndi malamulo a Mulungu ali mwa ife. Sono tutaonani peni lonyenga la alembi mumpe maiki ndi ndani? Etu. Nimalize? Malizani bale wange. Buku la Bible mati mukamali werenga mapezeka tumawena nimata kumacheza ndi azizanga ena Chislamu amanoti ayi mawu amene ali mmene mundu onama enawo amati soya ayi mawu ena ali mmene mundu oona. Chifukwa chani mumalipatula buku limodzi. Alhamdulillah. Kupatula kumeneko ndi kumene kumabwera nzeru, koma mukupatulako lizipatule lokha. Genesis 17:9, Aroma 15:7-8, Agalatia chapter cha 5. Mulungu ayika chizindikiro chakudulidwa. Mulungu ayika chizindikiro chakudulidwa. Mupe maiki. Mulungu akuyika chizindikiro chachani? Direct Mulungu pamenepo eti. Nanga pali neneli timuziwe neneli mtumiki wake wandulidweyo. Aroma 15:7-8. Tiye. Aroma 15:7-8. Tiye. Akuti Kristu Yesu chisanzo chakusamalirana kumene. Ndiye chisanzo chakusamalirana kumene. Minika. Chifukwa chache mulandirane wina ndi mnzache, monganso Yesu anakulandirani inu, kukachitira Mulungu ulemerero. Ndipo panenedwa kuti Yesu anakhala mtumiki wa mdulidwe chifukwa cha choonadi. Mupe maiki. Yesu polalikira kuti choonadi cha Mulungu ndi chani? Zafanana zasiyana. Yesu ndi Mulungu zasiyana. Yesu ndi Mulungu zasiyana. Genesis 17:9. Mulungu ayika chizindikiro chakudulidwa chifukwa chache mulandirane wina ndi mnzache, chifukwa chache mulandirane wina ndi mnzache, monganso Kristu. Tapasani maiki. Kristu ndi ndani? Akuti chifukwa chache. Eya. Chifukwa chache monga Kristu. Werengani bwino. Tawerengani. Chifukwa chache. Eya. Mulandirane wina ndi mnzache, monganso Kristu anakulandirani inu. Tiyeni. Kristu ndi ndani? Wotilandira ifeyo ndani? Kukachitira Mulungu ulemerero. Wochitira ulemerero Mulungu ndani? Amene ali ndani? Yesu. Tiye. Ndipo ndinena kuti Kristu anakhala mtumiki wa mdulidwe. Eya. Amene amalalikira za mdulidwe ndi ndani? Amalalikira za mdulidwe ndi ndani? Akulalikira za mdulidwe ndi ndani? Mulungu wayika chizindikiro cha chani? Bale wanga. Mulungu wayika chizindikiro cha chani? Akulalikira za mdulidwe ndi ndani? Yesu ndi amene akulalikira za chani? Za mdulidwe. Watenga kwa ndani? Kwa Mulungu. Zafanana zasiyana? Zafanana. Sono muone kusiyana. Agalatia 5. Za munthu zimasiyana. Yesu ndi Mulungu sizikusiyana, koma za munthu zisiyana. Nangati Islamu yamakuuzani kuti pali zina zonama muzimva pamenepo. Kristu pamutu asunge ufulu wa Chikristu, si wa ndani? Si wa Mulungu, koma wa ndani? Wa Chikristu. Tiye. Kristu Yesu anatisandutsa mfulu, kuti tikhale mfulu. Chifukwa chache chirimikani, musakondwerenso ndi goli la ukapolo. Ukapolo wa ndani? Tiye. Taona nine Paulo. Taona nine Paulo. Ndinena ndinu kuti ngati mukulola kuti akuduleni, Yesu simuzapindula naye kanthu. Akulola Paulo, akulola dulidwe. Watani? Wakana. Yesu anaukana. Wautani? Mulungu waika mdulidwe, Yesu nkutani? Paulo nkutani? Ife tisate ndani? Paulo, Yesu ndi Mulungu. Pamenepo tisate ndani? Kapena Yesu ndi Paulo tisate ndani? Yesu wamuvomera Mulungu, Paulo akunkana. Ife tisate ndani? Yesu yeti. Ndiye Yesu adalangula mawu. Si apa wachita kuzichula kuti taona nine ndani? Papo polesa dulidwe. Kusonyeza kuti wachita kuzichula yeka kuti ine Paulo eti. Nanga chula Mulungu. Yesu amachula ndani? Yohane 5:42. Timve mawu olangula Yesu. Yohane 5:42. Minika. Koma ndikudziwani inu kuti mulibe chikondi cha Mulungu mwa inu nokha. Kuti mulibe chikondi cha Mulungu mwa inu nokha. Ndadza ine dzina la Mulungu, koma inu simumandilandira ine ayi. Koma akabwera wina mu zina la iye mwini, tapereka maiki kutagwira chani. Wabwera mu zina la iye mwini ndi ndani? Yesu. Anabwera mwa zina la iye yekha ndi ndani? Kuzichula yekha popanda kuchula Mulungu ndi ndani? Paulo. Yesu si wabwera mu zina la ndani? La Mulungu. Koma Paulo wabwera mu zina la iye mwini. Ndi apa akuti akabwera wina mu zina la ndani? La iye mwini. Ndiye ndaniyo? Paulo. Pereka maiki. Ti aibu. Iyeyu muzamulandira. Iyeyu inu muzamulandira. Paulo anthu sanamulandire. Mulungu anayika ndulidwe, wena akumadulidwe, wena sakutani? Chifukwa cha ndani? Paulo. Pereka maiki. Tiye mbale wanga. Sesereka. Mungathe inu bwanji kukhulupirira? Mungathe bwanji inu kukhulupirira? Popeza mulandirana ulemu kwa wina ndi mnzache. Popeza mumafuna ulemu wa wina ndi mnzache. Ndipo ulemu ochokera kwa Mulungu. Koma zimene akufuna Mulungu yekha inu mumazikana. Musese kuti ine ndikakunenezani inu kwa Atate. Yesu ameneyo. Musaganizire kuti ine Yesu nkakunenezani kwa Mulungu. Pali wakukunenezani. Palitu wakukunenezani ndiye Mose. Ndiye Mose. Amene inu muntama. Inu tumukadakhulupirira Mose, mukadakhulupiriranso mawu a ine. Pakuti Moseyo ndi amene analembera za ine. Ngati mukukana malembo a Mose, mupe maiki. Yesu pakati pa Paulo ndi Mose atiuza kuti tinkhulupirire ndani? Mose eti. Tikafuna tinkhulupirire Yesu, tinkhulupirirenso ndani? Tinkhulupirirenso Mose. Mose. Paulo anchule. Yesu yo Paulo anchula pamenepo. Sananchule. Chifukwa chani? Timufunse Mosenso. Ngani yandulidwe timufunse. Si watiuza Yesu kuti timufunse. Machitidwe 15:1. Tili pa Machitidwe 15:1. Minika. Ku Yerusalemu. Atumwi ndi akulu aweruze zandulidwe ndi malamulo a Mose. Mupe maiki. Akuti aweruze zandulidwe ndi malamulo a ndani? A Mose. Mose malamulo amatenga kwa ndani? Kwa Mulungu. Ndiye nanga tikuweruzako kwa malamulo a Mose, ndiye tiwoweruza akhala ndani? Nanga tiaweruza ndi malamulo a Mose, pamene Mose malamulo adatenga kwa Mulungu, ndiye tiwoweruzayo ndani? Mulungu. Minika. Ndipo anadzayena kutsika ku Yudeya. Ndipo anadzayena akutsika ku Yudeya. Nawaphunzitsa abale nati. Mukapanda kudulidwa monga mwa mwambo wa Mose, mupe maiki. Akuti mukapanda kudulidwa monga mwa mwambo wa Mose simungathe kutani? Paulo ndiye walesa cha ndiye kuti kuweruza kwa Mose waweruza ndi ndani? Mulungu. Ndiye kuti wosadulidwe sakatani? Ali ndi ndani? Ali ndi Paulo. Alhamdulillah. Paulo amene mumuone. Mumuone. Tapitani pa Aroma 3 verse ya 7, ndiye muwerenge pa Roma 1 kuti tiziwe ti kalata ya ndani. Akuti kalata wa Paulo mtumwi wolembera kwa Roma. Pereka maiki. Akuti chani? Kalata wa Paulo mtumwi wolembera kwa Roma. Ndiye kuti mawu ali mmenemo mwa Roma mwa ndani? A Paulo. A Paulo 3:7 a Roma. Timve Paulo uyu. Minika. Pakuti ngati choonadi cha Mulungu. Paulo akuti nanga ati choonadi cha Mulungu chikuchulukisa ulemerero wake. Mwagwira za boza. Mpe maiki. Silamu yo amanama. Amanama kuti mulingani ya boza. Hapo welengani. Welengani. Welengani lembalo inuyo 3:7. Welengani. Ha? Kusonyeza kuti Islamu samatani. Ha? Saman. Chifukwa likuchita kuzinenela lokha eti. Pamene pomene chikunenedwa chichewesi chikumveka mbali. Pali kutandauzanso. Mawu otandauza inu mukwaziwa. Ndikupaseni wotandauza mwaone. Wofunika kumatandauza mene mosati chichewacho. Mariko 5:41. Tili pa Mariko 5:41. Minika. Ndipo anagwira dzanja lake la mwana. Nati kwa iye. Seka Baibulo mupe maiki. Tarita kumu. Tatandauzani. Ndiye mawu ofunika kutani? Ukafuna kutandauza usatandauze chichewai. Koma ati? Ehetu. Ndiye basi ndingosunga. Iyai ndasungira wena kuti akabwera pamene pa challenge kuti ndauza atandauze akalepera ndatandauzira ine. Chifukwa ndikatandauza apeza mwayi wo challenge. Mawu ofunika kutandauza ndi ati? Inu mungatandauze ngati? Ulo abusa sangatandauze. Wozati chichewa chija kumatandauza ayi. Koma ine ndikoza kutandauza bwinobwino. Fa ndinaphunzira. Muli pati? Ayi basi tamvesa. Mwamvesatu. Ndiye muli pati? Mukala komweko wa kumoto. Kwa Paulo uko kuti muzikapita nawo kumoto. Kapena Musa ata Yesu ku Chiislamu. Yeah, 50-50. 50-50. Muli pakati. Pakati. Chiislamu huku, Chikristu huku. Muli pati? 50-50. Pakati. Simunaziwika kopita. Kapena 50-50 yake ku Chiislamu huku. Tsano panopa kungonera sanga kuti ndili 60-40 chigwira. Ndikaganize kale. Pitani bale wanga. Ibu. Bale wanga. Taonatu mulendo umeneko. Ndi mulendo kuno ndithu. Mumpe maiki. Mbale. Ine zina langa ndine Abdurazaki Evas wa chipembedzo cha Chisilamu. Iwe tikuziwe mbale? Ine zina langa ndi Cyrus Juma. Cyrus Juma. Mpingo Chisilamu. Fuso ndemanga. Fuso. Komanso sundifuna kuti fuso langalo. Abwere wina ake sazalivomere. Abwere wina azalivomere. Azalivomere komanso mwauze. Oh. Fuso lanu lotisayankhe. Muliyankha. Koma mwauze monga ngati sibali anthu yonse. Mwauze anthu onsewo. Inu mukufusira gulu. Fusani. Ine fuso langa ndilokuti. Ndine Silamu kubadwa mpaka na mmene ndilipa. Koma pali vuto limodzi limene limamva kuchokera kwa Akhristu. Chabwino. Komanso munatha kukhalanso wa Chisilamu. Chabwino. Fuso langa ndiloti. Anthu amamugemula Muhammad. Mmene atafa nakamwika mtengo kuti azauka. Chabwino. Atamuchosa pamenepo. Atakamkwirira. Yekugemulidwa kwa ife tikamagemula kuti anthu a Chisilamu ndi mkana mmadana ndi galu. Munati mtumiki wanu mmene mudakamusiya mtengo munati azazuka. Ndiye ndifuna mwauze anthuwo komanso mwavomereze. Mwachidule mbale fuso ukuti Asilamu amadana ndi galu chifukwa choti galuyo ndi amene anadya Muhammad. Ndi choncho. Tafadhali. Takbir. Uko mbale kumango kala kusinjirira. Muhammad sana jedwe ndi galu kapena nkhumba mmene mukuneneramo. Koma Mulungu ndi amene adalesa kuyandikana nkhumbayo ndi galu. Mateyu chapter cha 7:6. Osati pali kuti nkhumba inaja kapena galu inaja Muhammad ayi. Koma anthu amangonyasiza Chisilamu. Koma nkhumba ndi galu mukamaona Asilamu kudana naye pali chifukwa. Mateyu 7:6. Musamapereke chopatulikacho kwa galu. Ndipo musamaponye chopatulikacho pasogolo pa nkhumba. Kuti angakukuzeni ndi mapazi awo. Tapasa maiki. Kuchipembedzo cha Chisilamu timauzidwa kunena kuti galu uja kukamwa kuja kungokukuza apa. Pamenepo kutenga mchenga, kupapanga pamenepo mpaka na panyuke. Ayi kutenga mpeni ndi kudula. Nangati pachovala udule. Lemba lake ndi limenelo. Kaya nkhumba ija yakukuza pamenepo udule. Ne mukaona choncho Asilamu kuiona galu ama igenda cholinga choti asakuzidwe pamenepo. Koma osati kuti wolo iwo mutafusa alibe lemba limene angachule kuti Muhammad anadyedwa ndi nkhumba. Kumango okhala kusinjirira. Fo kusaliona lemba la Mateyu 7:6 ilo. Kuti galu yongolesedwa tili mozi. Etu. Alitani pamenepo wallahi thumma tuwalaya wa Kristu wazimene amapanga si za m'Baibulo, zakunja kwa m'Baibulo. Palibe chimene amakamba iwowo choti m'Baibulo chilipo. Inetu ndikunena pano kuti Akhristu okungopeza lemba lonena kuti Chikhristu ndi chipembedzo cha Mulungu. Wallahi thumma tuwalaya ine lero ndikulowa Chikhristu pano. Baibulo mutuluse lemba. 2 kapembedzedwe kamene anapembela aneneri 124,000 kupatikiza Yesu, Akhristu osanapembele mpaka na lero lino. Mkhristu wina aliyense sanasambe chibadwireni akungozithira maziwo. Nanga timukutsutsa mukhalapo ndikutulutsireni m'Baibulo muone kuti mukutisidwe kuti inonse musambadi. Kalani apo ndiye mundifunsa apo mafunso. Osati muzikanena uko kuseli munthu uja amatinyoza tapasa maikawo. Ibu ine ndikunyoza. Munthu ali ndi chotupa sakugona nacho tulo, amapita kuchipatala kuti akatani, akathandizidwe. Ndiye kukubwera Dr. Nzachi, ndikumvera chisoni ulendo osanthandiza. Kubwera wina ndikumvera chisoni ulendo, koma munthu sakugona tulo. Ndi bwino. Ndiye kukubwera changaza, njateni mnyendo ndikuntani, njateni mmanja ndikuntani, bweresa mpeni ndikuntumbula ndikumfinya, kuyamba kugona tulo. Wabwino ndi uti? Inenso pano muzindiona kuwawa koma si cholinga changa, ndikufuna kuti inu mukapulumuke siku la chiweruzo, osati kukunyozani ayi. Zonsezi ndikuunika mukhala apo tilangulane m'Mabaibulomo, muzionere nokha m'Mabaibulomo. Fa papa ndikamangolangula uyo ndine muziti mango kamba zachichawa zimene zija zamayang'ana m'Baibulo. Ndepitani apo ayi, katengeni Baibulo lanu lija mumayika kungwapa deile lija popita kuchalicha apa bwerapo. Aibu Baibulo ndimayesa ndi mawu a Mulungu, iwo amayika kuti ino atatulusa munthu chigumu kungwapa mungaji chifukwa Isaiah 66:22, Ezekiel 21:26. Pakuti monga mwamba mwatsopano ndi dziko lapansi latsopano imene ili Yerusalemu watsopano, tiye limene adalilenga Mulungu lizakhalabe pamaso pa Mulungu. Akuteroyo ndi namalenga wakumwamba. Momwemonso muzakhala ana andani ndi zina la ndani. Mizikiti tumumamva Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar ija Mulungu wankulu, zina la Mulungu limene lija Mulungu wankulu, Mulungu wankulu. Inutu malo mwakuti munene poitanana kumapembera kuti Mulungu wankulu, Mulungu wankulu, mumati pabelo nde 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 sasereka sasereka. Akuti ana a Mulunguwa azayambira mwezi wina ndi mwezi wina akupembela kosalekeza. Mene amapangira Asilamu adalamulira kuti apembele kasanu pasiku, palibe siku la holiday iwo kupuma. Monday to Sunday akupembela, Monday to Sunday, Monday to Sunday, mwezi wina uliwonse kupembela kosalekeza. Tiye kuyambiranso sabata lina mpaka na sabata lina akupembelabe. Akuti anthu onse azakhala akupembeza Mulungu kosasanga siku. Tiye akuteroyo ndi namalenga wakumwamba. Tiye akuti inu Asilamu mukamatuluka m'mizikiti muja mukamaona anthu amene wa ali ndi zizindikiro zimenezi, akuti ndi chani? Akuti ndi chani? Tiye akuti wamulakwira Mulungu amene ali ndi chani? Umboni wokwanira. Ezekiel 21:26. Si Kurani tu iyi, Baibulo ija iyi. Apa osati muzikanena kuti akutinyoza, muziti Baibulo ikutinyoza. Fa ine ndikupereka muti, ndikupereka m'Baibulo. Tiye akuteroyo Ambuye Yehova, choza chilema, vula kolona. Akuti muvule kolonayo. Nangati pali mwavala kolona, Baibulo likuti muvule kolonayo. Tiye ufumu wa Mulungu siuzakhala nkolonamo. Tiye. Koza chopepuka tiye akuti twaza kukukwa pulani kwa pulani Mulungu ameneyo. For example, pa Galatia chapter cha 3 verse ya 13 akunena kuti chizindikiro chimene chimakhala anthu otani wotembereredwa. Apa tafika omvera ndipo mapeto a programu imeneyi. Kodi nanga sabata ya mawa kudzakhala zotani? Yayi zili ndi inutu chapter chimene mungasange ino chilichonse chimene munganene kwanga ndikuyangeni. Akuti modera pamene inu mukumana ndi anthu osakhulupirira pa nkhondo solani makosi awo mpaka pamene mukupha. Takbir! Allahu Akbar! Jihad imene timati ndikuwavulaza ena ambiri. Takbir! Allahu Akbar! Jihad imeneyo mpaka mwagwire kukhala akaidi ndipo pambuyo pake mukhoza kuwamasula kuwaonesa chisoni kapena kalenga lichigwirirwa mpaka pamene nkhondo itatha. Takbir! Modera inu mwalamulidwa koma chikanakhala chifuniro cha Mulungu ndithudi iye mwene wake anapasa chilango choyenera. Lamulo lokupha likuthira makosana alamula ndani pasi Mulungu. Analamula Mulungu. Luka 19:27 timufunse Yesu. Inezo ndikumufunsa Yesu ngani yakupa. Muhammad amapa nanga Yesu sanape. Luka 19:27 Yesu sanape. Mumuone Yesu so ndinamando bola Muhammad amati. Mau amene mwangomva enawotu ndi amene amamudalira ku Bangweko. Apostoli akamati amadalira kuti mulaliki pakadali pano ndi ameneyo amene anakumana ndi profesa face to face. Mwamva Profesa Said Zambia ndi gulu lija la Al-Hidayah Islamic Dawah Group kuchoka komwe ku Lilongwe adabwera ku Bangwe kudzafuna kuwadziwitsa anthu zokhudzana ndi chipembedzo. Mpaka na nthawi zina pamenenso tidzadze ndi programu ina ya Tipange Dawa. Dzina langa Omar Lumanza. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.